Олеандрқәа субтропикатә климат ианаало ачықьқәа иахьырхыԥхьаӡало ибзоураны ҳтәыла ахаҿра арԥшӡаразы еиҭарҳахьан акыр шықәсқәа раԥхьа. Дара анышәҭуа аамҭазы ҳтәыла атуристцәа рыбла хызкуа акы акәны иахьыҟоу адагьы, олеандрқәа иреилаҳаны ирыхәаԥшуеит аҭыԥантәи ауааԥсырагьы, иагьырхӡыӡаауеит. Иахьа зкаҿара нап арку олеандрқәа асоциалтә ҳақәа рҿы ауааԥсыра еиуеиԥшымкәа ирыдыркылеит. Урҭ ас иҵаулан ркаҿара иашам ҳәа иқәгылазгьы ҟалеит. Убри аан иазгәаҭатәуп иахьа имҩаԥысуа аусқәа зегьы ахылаԥшра шанаҭо аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа. Дара администрациа рхы иҭашәаны акәӡам ишыҟарҵо. Арҭ арзаҳал иҩны, ҳара ҳхеилагаҿы иаҳзааргеит. Ҳара ҳаспециалистцәа ааины иахәаԥшит ақалақь аҿы зегьы. Абыржәы, абыртәи аамҭазыҳәан абри асоkodвижение ҳанзырҳәо ыҟаӡам азы, абыртәи аамҭазы даараӡа иахәҭоуп иҟарҵо амҩаԥгатәқәа, убри азоуп хыма-ԥсыма даргьы изаҿу. Зымацхәыма уҳәартәи аҟынӡа имҩаԥырго аԥҟарақәа, уи иахьӡуп олеандр арқәыԥшра, омолаживающая обрезка ҳәа урысшәала иҳәозар. Савели Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, ачықьқәа ирхыԥхьаӡало олеандр аҵла еиԥш иазҳар ҟалаӡом. Арҭ аусурақәа мҩаԥгалатәуп 5 шықәса рахь знык. Уамашәа ижәбаргьы, абыржәы абас иԥҟоу олеандрқәа, иааиуа ашықәс аԥхынра азыҳәан убриаҟара амахәқәа рышьҭраны иҟоуп, иагьышәҭуп. Убри ауп акәымзар, абри азынказ улаԥш ахьақәшәо иааугәамԥхартә еиԥш иҟоуп акәымзар, аамҭак ала. Егьи ибжьааԥаны иахәҭоу ус мҩаԥгатәуп иҟарҵо администрациа. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ақалақь аҿы изызҳауа олеандрқәа шәышықәса инарзынаԥшуа ирхыҵуеит. Иахьа Леон имҩадуи амшын аԥшаҳәеи рҿы имҩаԥысуа ачықьқәа ркаҿара ҳа ҳҭнықалақь ахадара аплан аҿы иарбоуп. Арҭ аусурақәа уажәаԥхьагьы имҩаԥгатәын ҳәа азгәарҭоит. Все, наверное, вы замечаете, что иногда даже нельзя пройти по пешеходному тротуару, ветки попадают в глаза, то есть это опасно. То есть, в моём понимании, это каждый парк, деревце должно быть ухожено, оно должно быть культурное. Если это поросль, которая выросла самосевом и не достигшая как бы объёма в радиусе 6 сантиметров, это поросль, мы её должны удалять. Елена Тёпина лажәақәа рыла, Аҟәа ақалақь ариаҵәаратә усбарҭа ачықьқәеи аҵлақәеи рхырффара лассы-лассы имҩаԥнагоит. Иԥырҟо амахәҭақәа рықәгара арманшәаларазы атехника ҷыда аахәара азԥхьагәаҭаны ирымоуп ҳа ҳҭнықалақь ахадараҿ. Обрезанные ветки, понимаете, мы тоже думаем о том, что у нас сейчас проблема в связи с удалённостью утилизации, но это не является мусором. Это растительность, которая вообще, если как бы правильно по технологии, то должны быть специальные места, значит, вот эти остатки порубок, они должны в эти места. Ну, мы сейчас как бы договорились с Сухумским районом, нам предоставили такие, потому что это было бы очень дорогостояще увозить. И как бы администрация города сейчас рассматривает и задумывается о том, чтобы нам всё-таки закупить такую необходимую технику для работы, где будет, значит, это дробиться, превращаться в щепу. Щепа это используется как бы и как удобрение может она использоваться. Иахьа Аҟәа имҩаԥысуа аусурақәа рыбла аргәырӷьоит ақалақьуаа. Хаҭала олеандрқәа ракәзар, урҭ ркаҿара ахәҭоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит. Аҵлақәа часто ихырҵәон, аха абри уақәа хәыҷык ҵаҟа иаҵырхон, идырԥшӡон. Аха ас еидкылаҵәҟьаны ихырҵәо уажәоуп ианызбо. Ихәҭоуп сгәахәуеит, нас, ихәҭамзар иҟарҵарымызт, уажәы иангылоу иаҳагьы иԥшӡахоит иара. Бзиами, уаҳа аҭахымкәан, даара ҳаигәырӷьоит, аиаша азыҳәа ҳәа. Абас зегьы иҟарҵар, иами иаҳҭаху аԥшӡара Аԥсны. Аха иҟоуп даҽа гәаанагаракгьы. Иаагозар, шықәсқәак раԥхьа ҳҭнықалақь агәаны ихҵәаз акомфорт ҵлақәа ауааԥсыра рыбжьара агәынамӡара зызцәырнагаз рацәаҩуп. Аха аамҭа иаҳнарбеит усҟан имҩаԥгаз аусурақәа аҵлақәа ирзеиӷьымхазар ишырзеицәамхаз. Уи даҽазныкгьы агәра ҳнаргоит, иахьа уиаҟара ҳаблаҿы имааиуа ачықьқәа аамҭақәак рышьҭахь рыԥшӡара ҳабла хнакуа ишыҟало. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.